Tere hommikust, head televaatajad! Mina Sten Talive ning TV3 ja Võidustuudio on sinu ees. On käes reede, ehk siis viimased põnevad interaktiivsed mängud enne nädalavahetust. Enne aga veel, kui läheme tänaste mängude juurde, siis räägin sulle üle meie saate reeglid. Iga kõne siia stuudiosse numbril 910-20 maksab täpselt 2 eurot ning kõnehind registreeritakse ka siis, kui siin stuudiosse ei valita. Sa kuuled selle kohta hinnateavitust enda telefonis. Siia helistamiseks pead sa olema vähemalt 18-aastane ning kõik mängijad valitakse Võidustuudiosse juhuslikult, mis tähendab seda, et mida rohkem sa siia helistad, seda suurem on võimalus pääseda siia liinile minuga koos neid mänge mängima, aga mitte kõik vaatajad ja helistajad siia eetrisse ei pääse. Tegu on siiski hea õnnega, õnnekorral siia stuudiosse pääsemisega, nii et tutvu kõigi mängujuhiste ja reeglitega enne kui sa siia helistad. Esimene mäng aga on täna meie ees. Nagu sa näed, pead leidma ühe erineva pildi. Üks pilt, mis on teistest erinev ning 20 eurot võidufondi võib sinu omaks saada. Milline pilt on? Meil on seal orav, vist on ekraanil. 25 oravat on samasugused. 24 oravat on identsed, üks on teistest erinev. 25 on neid kokku. Kes on juba seal kiirelt telekas enda vastuse enda jaoks leidnud, võib valida numbri 910-20 ning pääsedes siia liinile ning vastates ära ühe tähe ning numbri kombinatsiooniga. Selle pildi, mis on teistest erinev, siis 20 eurot võidufondi sinu omaks saab. Kuidas see reede hommik teil, head eestimaalased, alanud on? Kas olete veel unised? Olete koos minuga juba ärganud? Nüüd on aeg panna enda mõtlemine ja kõik funktsioonid seal kodus tööle. Teha märkmeid, valida number 910-20 ning kui sa pääsed siia liinile, võid sa õige vastuse korral auhinna fondi endaga koju viia. Uuri kõiki detaile, kui sa neid fotosid vaatad. Võib-olla mõnele oravale midagi juurde lisatud. Võib-olla midagi ära võetud. Kinnita tähelepanu tagatausta värvile. Kõik suuremad ning väiksemad detailid võivad olla need, milles peitub see üks erinevus. Ning esimene helistaja on liinil. Tere hommikust, kellega mina räägin. Tere hommikust. Minu meelest on erinev pilt 3B. Kas B3 võiks olla õige vastus? Vaatame B3. Ning B3 täiesti õige vastus. Palju õnne. 20 eurot esimene võit Võidustuudiost on sinu oma. Aitäh kaasa mängimast. Nii. Järgmine mäng. Mäng täpselt samasugune. Reeglid täpselt samasugused. Leia üks pilt, hea televaataja, mis on teistest erinev ning 24 pilti on täiesti identsed, vaid üks on teistest erinev. Millega on tegu? Tundub, et seal on nüüd tiigrid. Mina olen tiigri aastal sündinud, seega minu jaoks igati sobiv mäng siia hommikusse. Küll aga mina siit ühegi auhinna fondiga koju minna ei saa. Sina saad, hea televaataja. Ning ütlen sulle siia vahele mõtlemise kõrvale seda, et kui sa veel ei ole meie mängureeglite ning juhistega tutvunud, siis www.voidustudio.ee on see veebileht, millel pead sina hetkeks peatuma ja tutvuma kõigi mängureeglite ning juhistega. On väga oluline, et sa teaksid enne siia helistamist, milliste reeglite alusel Võidustuudio mäng käib. Võidufondiks ning üks tiiger 25 on teistest erinev, 24 pilti identsed, üks on teistest erinev.
ning esimene võit läks siia reede hommikusse juba ära. 20 eurot sai ära jagatud. Teine 20 eurot ootab aga kannatamatult enda omaniku. Milline üks pilt on teisest erinev? Mina tulen ja mängin seda sinuga kaasa. Mina aga siit ühte kauhinna fondi koju võtta endaga ei saa. Soovitan sulle ka kinnitada tähelepanu hea televaataja kõikidele detailidele. Vaata, äkki on mõnele tiigrile midagi juurde lisatud, võibolla midagi ära võetud. Vastus võib peituda erinevates suuremates ning väiksemates detailides. Ning vastus on siin, sinu ees ekraanil. Milline üks pilt on teistest erinev? Kas ma saaksin siia stuudiosse enda järgmise õnneliku võitja, kes läheks siit koju ei rohkem ega vähem kui 20 euroga? Üks tähenik numbri kombinatsioon paljastab selle pildi, mis on teistest erinev. Ja järgmine õnnelik võitja ilmselt juba liinil. Tervist, kellega ma räägin. Tere, Marika. Tervist, Marika. Oskad sa öelda mulle, milline üks pilt on teistest erinev? E1. Kas E1 võiks olla õige vastus? Ja loomulikult, Marika, 20 eurot sinu omaks on saanud. Aitäh sulle kaasa mängimast. Täna on kaks võitu juba väga kiiresti välja läinud. Väga tublid. Reede on alanud meil väga aktiivselt. Nii, aga mäng läheb edasi. Reeglid on täpselt samasugused. Üks pilt, mis on teistest erinev ning 20 eurot on praeguse mängu võidu fondiks. Pilti on identsed, vaid üks pilt on teistest erinev. Milline üks pilt võiks olla siin teistest erinev? Kinnita tähelepanu kõikidele detailidele. Vaata neid pilte ülevalt alla, vasakult paremale, tagurpidi, mis iganes sind aitab hea televaataja. Tee märkmeid. Siia helistades ja oma vastust teatavaks tehes ühtegi põhjendust ma sinult ei vaja hea televaataja. Küll aga vaid ühte tähe ning numbri kombinatsiooni, mis paljastaks meile selle ühe pildi, mis on teistest erinev. Ja järgmine õnnelik helistaja on liinile pääsenud. Tervist, kellega ma räägin. Tervitus, Hillar. Tervist, Hillar. Oskad sa arvata, milline üks pilt on teistest erinev? Läheb veel natuke aega. No nii. Ühe tähe numbri kombinatsiooni peaksid sa mulle ütlema. Kas tuleb sealt vastus? Ei tule praegu. Ja. Tundub, et praegu siis jääb see mänguvoor vastamata. Vaatame, milline on. Aga B1 oleks olnud õige vastus. Praegu aga ühtegi võitu siit välja ei läinud, sest kahjuks ei tulnud siit vastust. Seega, tuletan sulle meelde, hea televaataja. Kui sa siia helistad, tee endale juba märkmeid. Ole veendunud, et sa tead vastust. No nii, nüüd läks mäng aga väga keeruliseks ja 100 eurot on selle mängu auhinna fondiks. Aga nüüd pead sa üles leidma. Ei rohkem ega vähem kui 3 erinevat pilti. Ja kassid liiguvad sellel fotol
kuskil suunas. Suund ei ole aga tähtis. Sihtkoht ei ole tähtis. Suund on väga tähtis. Vaata kõiki detaile. Võib-olla on mõne kassi liikumissuund erinev. Võib-olla mõni detail mõnele kassile juurde lisatud või temalt ära võetud. Kinnita tähelepanu kõikidele detailidele. Ning tuletan sulle meelde, hea televaataja, et iga kõne siia stuudiosse numbril 910-20 maksab 2 eurot. Ka siis, kui siin stuudiosse ei valita. Kõne hind registreeritakse ning sa kuuled selle kohta hinnateavitust enda telefonis. Võidustuudiosse pääsevad mängijad juhuslikult, ehk siis kõik siia eetrisse vastama ei pääse. Küll aga mida rohkem sa siia helistad, seda suurem on võimalus, et sa liinile pääsed. Ning vähemalt 18-aastane pead sa olema, et selles mängus meiega kaasa mängida. Lapsed siia helistada ei tohi. Kui nüüd veel midagi jäi segaseks, siis veebileht www.voidustuudio.ee pakub sulle võimalus tutvuda kõikide mängureeglite ning juhistega. On väga oluline, et sa teaksid enne siia helistamist, millise mänguga on tegemist. Ja 100 eurot. 100 eurot. 3 erinevat pilti. Pildid liiguvad. Neid on nüüd juba siin ekraanil päris palju. Suurendame ka auhinnafond veelgi. 120 eurot. Kuidas oleks sellega? Ikkagi on ju reede ja mitu võitu siit juba välja on läinud ning te olete nii tublid olnud. Seega minul ei ole kade teile jagada ka häid auhinnafonde. Millised võiksid olla need 3 pilti, mis on teistest erinevad? Millised 3 pilti võiksid olla need, millised on teistest erinevad? Ühtegi põhjendus sa mulle hea televaataja siia helistades ütlema ei pea. Piisab sellest, kui sa ütled mulle ühe tähe ning numbrikombinatsiooni, mis vastab sellele pildile, mis on teistest erinev. Küll aga tuletan meelde, et 120 euro võitmiseks, nüüd juba 140 euro võitmiseks, suurendame panuseid veelgi. 140 euro võitmiseks pead sa nimetama mulle kõik 3 erinevat pilti. Kahest ega ühest pildist enam ei piisa. Auhinnafondi mina väiksemaks jagada ei saa. Seega, arva ära kõik 3 erinevat pilti, 3 tähenik numbrikombinatsiooni ja 140 eurot võib sinu omaks saada. Ma tean, et teid aktiivseid kaasamängijaid on seal teisel pool ekraani päris palju. Siia võidustuudiosse pääsevad aga vaid juhuslikult helistajad. Kõik siia ekraanile ega liinile ei pääse koos minuga mängima. Küll aga helistades numbril 910-20 on sul võimalik suurendada enda võimalusi siia liinile pääsemiseks. Iga kõne hind siia stuudiosse maksab aga 2 eurot. Ning kõne hind registreeritakse ka siis, kui siin stuudiosse ei valita. Sa kuuled selle kohta hinnateavitust enda telefonis. Ning vähemalt 18-aastane pead sa olema, et siin kaasa mängida. Lapsed siia helistada ei tohi. Kuidas tundub, kes on minu järgmine õnnelik võitja? Kas sa oled sina, hea televaataja? 3 erinevat pilti, 140 eurot. Või tõstame fondi veelgi 160 euro võrra. Paneme natuke motivatsiooni juurde. Tulid 160 eurot ekraanile. 160 eurot võidu fondi. 3 erineva pildi eest. Vaata kõiki detaile. Vaata kasside liikumise suunda. Vaata äkki neil on mõni detail ära võetud või juurde lisatud. Kinnita tähelepanu kõikidele detailidele. Millised 3 pilti on teistest erinevad? Põhjendama mulle midagi rohkem ei pea, piisab vaid sellest, kui sa ütled mulle 3
tähän ning numbrikombinatsiooni. Mina olen teile tänasesse võidustuudiosse ette valmistanud mitmeid põnevaid mänge. Seega ka selle mänguvooru tahan mina lõpetada vähemalt ühe õnneliku võitjaga. Sest auhinnafondi ega võitu mina poolitada ega tükkideks jagada ei saa. Seega kui sina oled see üks kiire, terava silmaga aktiivne televaataja, kes on kolm erinevat pilti leidnud, siis helista mulle siia 910.20 ning 180 eurot võib saada sinu omaks. Auhinnafondi suurendasin just. Täna hakkame mängima ka midagi seoses Eesti linnadega. See mäng meeldib nii mulle kui teile väga. Selleks aga, et ma saaksime selle mängu juurde minna, tahan ma selle mänguvooru lõpetada õnneliku võitjaga. Üks kiire ja terava silmaga vaataja saab siit 180 euroga koju minna. Kuidas tundub, kes on see, kes arvab ära kõik need kolm erinevat pilti ning läheb siit koju võidufondiga? 200 eurot suurendan aga auhinnafondi veelgi, sest et käes on reede, läheme vastu väga kiire sammuga nädalavahetusele. Seega nüüd on aeg teha enda panused. Millised kolm pilti on teistest erinevad? Kolm tähenik numbrikombinatsiooni. Põhjendus ei ole vaja ja siin peitub vastus. Tule ekraanile lähemale, kui see sind aitab. Mina mängin sinuga kaasa nagu alati. Mina aga siit ühtegi auhinnafondi koju viia ei saa. 200 eurot aga praegu ootab ära jagamist. Kuidas oleks aga sellega, kui ma suurendan auhinnafondi veelgi, näiteks 220 eurot? Võiks olla see summa, mille mina sulle ära annan. Kolm erinevat fotot siin ekraanil. Milliste teistest erinevate piltidega võiks tegu olla? Oskad sina mulle äkki seda öelda, hea televaataja? Millised kolm pilti on teistest erinevad? Vaata kõiki detaile nendel fotodel, vaata kasside liikumise suunda. Võib-olla mõnele kassile mõni detail juurde lisatud, võib-olla mõni detail ära võetud. Vastus võib peituda suuremas või väiksemas detailis. Suurendan auhinnafondi veelgi 240 euro peale. Kuidas oleks 240 eurot kolme erineva pildi ära arvamise eest? Kõlab ju hästi või mis? Ning nagu ikka, siis tahan mina varsti edasi minna järgmiste mängudega. Seega selle mänguvooru peame me lõpetama õnneliku võitjaga, kes selle 240 euroga siit koju läheb. Nüüd on aeg teha oma panused. Valida number 910.20, ent pea meeles, et iga kõne siia stuudiosse maksab 2 eurot ning kõnehind registreeritakse ka siis, kui siin stuudiosse ei valita. Sa kuuled selle kohta hinnateavitust enda telefonis. Vähemalt 18-aastane pead sa olema, et siia helistada ning võidustuudiosse valitakse kõik mängijad juhuslikult, mis tähendab seda, et mida rohkem sa mulle siia helistad, seda suurem on võimalus, et sina osutud selleks õnnelikuks, kes siia stuudiosse juhuslikult valitakse ning kõige vastuse korral auhinnafondiga koju lähed. €260. Suurendame panuseid veelgi. Kas nüüd võiks olla piisavalt motivatsiooni, et teete neid märkmeid, tulete lähemale ekraanile, arvate ära kolm erinevat pilti ning täis vastuse eest, mis on õige, auhinnafond läheb kellegi koju. Enda auhinnafondi mina väiksemaks jagada ei saa, ega tükkideks ka mitte. Seega nüüd on aeg teha enda panused ning siia helistada.
kuidas oleks 280 eurot. Nagu sa näed, siis reede tähendab seda täna, et meie suurendame muud kui panuseid. Sinul on aga võimalus veel ära arvata. Senikogu, kuni see summa siin ekraanil on, tähendab see seda, et seda võidufondi keegi endale veel saanud ei ole. Sina võid olla ka see üks õnnelik, kes selle võidufondi endale saab. 910-20 on telefoni numbriks. Ning kolm erinevat pilti. Kas 300 eurot võiks olla äkki see aus võidufond? Kolm erinevat pilti, 300 eurot. Küll aga hea televaataja, mina seda auhinnafondi tükkideks jagada ei saa. Mis tähendab seda, et iga pilt on just kui 100 eurot, aga 300 eurose võidufondi saamiseks pead sa nimetama mulle kolm erinevat pilti. Ehk siis kolm tähe ja numbrikombinatsiooni on need, mida mina vajan, et anda ära see 300 eurot. Tule teleekraanile lähemale, vaata, millised pildid on teistest erinevad. Hommik on veel päris unine, ma olen täiesti nõus, ma isegi alles vaikselt ärkan siin koos teiega. Ning üritan ära arvata, küll aga mina siit ühegi auhinna fondiga koju ei lähe. Kas võiks aga leiduda keegi õnnelik võitja, kaasamängija, kes on täna hommikul eriti ärkvel terava silmaga ning oskab mulle nimetada kolm erinevat pilti. Kolm pilti, mis on teistest erinevad. Vastus peitub siin samas ekraanil. Kuidas aga tundub, millised nendest piltidest võiksid olla teistest erinevad? Ühtegi põhjendust mina ei vaja, vaid kolm tähe ning numbrikombinatsiooni on need, mida mina vajan, et siit keegi selle võidu endaga koju viia saaks. Õige vastus, kolm erinevat pilti tagab sulle 300 eurose võidu. Millised pildid on? Teistest erinevad. Mina tahan varsti edasi minna juba järgmiste mängudega. Täna hakkame otsima ka Eesti linnasid. Sellest kõigest lähemalt aga mõne hetke pärast, kui me oleme selle mänguvooru lõpetanud õnneliku võitjaga. Kuidas tundub? Kas mäng on liiga raske? Kas peaksime kuidagi üritama seda auhinnafondi siiski pooleks jagada? Või vastused ette näitama? Kas ma pean aga natukene mängu lihtsamaks muutma, tehes siia mõne väikese muudatuse? Ka see on võimalik. Küll aga ütlen ma kohe ära, et auhinna fond siis enam 300 eurot ei ole. 300 eurot on praegu auhinna fond kolme erineva pildi leidmise eest. Kuulsid õigesti, 300 eurot. Mis tähendab seda, et nüüd on aeg teha oma panused, teha märkmeid teleekraani ees. Seega nüüd on aeg teha enda panused. Anna mulle märku, millised kolm pilti on teistest erinevad. Aga ma teen selle mängu siiski lihtsamaks, on siiski reede. Ühe pildi eest on sul võimalik võita 100 eurot.
kahe pildi eest 200 € ning kolme pildi eest 300 €. Kas nüüd võiks leiduda keegi, kes on eriti terava silmaga ja väga ärkvel seal teisel pool ekraani, helistab mulle siia 910-20 ning pääseb liinile ning vastab ära ühe erineva pildi ning võidab 100 €, kaks erinevat pilti 200 € või kolm erinevat pilti ning 300 € võib saada sinu omaks. Vaid üks õnnelik võitja saab selles mänguvoorus olla. Seega, milline üks pilt on teistest erinev? Ühe pildi eest 100 €, kahe erineva pildi eest 200 € ning kolme erineva pildi eest 300 € võidufondi. Ühtegi põhjendus sa mulle hea televaataja nimetama ei pea, peale selle, et sa ütled mulle ühe tähe ning numbrikombinatsiooni, mis vastab sellele fotole, mis on teistest erinev. Ning kolm võiduvarianti on juba praeguses mängus täiesti olemas. Aeg surub meil aga armutult siin kogu aeg peale, mis tähendab seda, et järgmised põnevad mängud, mida ma olen sulle võidustuudiosse ette valmistanud, ootavad oma järjekorda, et neid mängida. Kas ma saaksin siia stuudiosse mõne õnneliku võitja, kes arvab ära ühe erineva pildi, kaks erinevat pilti või koguni kolm erinevat pilti? 910-20 on see number, mille sa võid valida, ent peameeles võidustuudiosse valitakse mängijad juhuslikult. Mida rohkem sa siia helistad, seda suurem on võimalus pääseda siia liinile. Sa pead olema siia helistamiseks vähemalt 18-aastane ning iga kõne siia stuudiosse, kas siis, kui sind siia ei valita, maksab 2 €. Sa kuuled selle kohta hinnateavitust enda telefonis. Kuidas tundub? Kas mäng on liiga raske? Kas peaksin näitama vastused ette? Kes teab vastus sellesse mänguvooru? Üks pilt 200 €, kaks pilti 200 € ning kolm pilti peafondina välja läheb siit 300 €. Millised kolm pilti on teistest erinevad? Üks tähenik numbrikombinatsioon sellest piisab ning kui on tegu iga vastusega, siis 300 € võib sinu omaks saada. Kolm erinevat pilti 300 €, kaks erinevat pilti 200 € ning üks erinev pilt 100 €. Nüüd on aeg teha enda panused. Millised pildid on teistest erinevad? Põhjendusi ei ole vaja. Mina tean, et sina oled seal vähemalt aktiivselt kaasa mängimas, tehes märkmeid. Nüüd on sul aeg teha oma vastust teatavaks ka teistele, helistades numbril 910-20 ning kui sa pääsed siia võidustuudio liinile, sest mängijad valitakse siia stuudiosse juhuslikult, siis saad sa auhinna fondiga koju minna, kui on õige vastus kõlanud. Kas keegi on veel see võidukas televaataja, kes läheb siit ühega nendest kolmest summast koju? Ühe pildi eest 100 €, kahe pildi eest 200 € ning kolme pildi eest 300 €. Erinevaid pilte otsime. Kas ma saaksin siia stuudiosse mõne õnneliku, kes on liinile pääsenud ning saaks mulle teha vastused teatavaks?
kolme pildi eest 300 eurot, kahe pildi eest 200 eurot, 100 euro saamiseks ühe pildi vaid pead mulle nimetama. Ning hallo, hallo, kas ma saaksin vastused, millised pildid on teistest erinevad? Jaa, kohe ütlen A3. Jaa. B11. Jaa. F4. Vaatame, kas on õige. A3, B11 ning F4. C11. Kas oli tegumist C11? Oli see vastus. Ja. C11. Ja tundub, et tegu on täiesti õige vastusega. C11, A3 ning F4. Palju õnne. 300 eurot on sinu oma. Kuidas sa tunned ennast? Väga hästi. No nii, oled sa esimest korda kaasa mängimas või oled ka varem mänginud? Jaa, täitsa esimest korda. No nii, aga tule siis ikka uuesti meiega mängima. Aitäh sulle ning 300 eurot võit tuleks sinule. Aitäh kaasa mängimast. No nii, suur võit sai välja jagatud. Nüüd aga hakkab see mänguvoor, mis on minu lemmik, head televaatajad. Ma hakkame otsima Eesti linnu. Nii, ma toon selle veel natukene lähemale siia. Väga hea. Nii. Mäng, aga väga lihtne. Otsime Eesti linnu. Leidma pead sina Eesti linna, milles on täpselt üks I-täht. Kui selles linna nimes on üks I-täht, siis on see selle mänguvooru õigeks vastuseks. Mõtle, milliste Eesti linnadega on tegemist, mis sisaldavad I-tähte. Iga Eesti linn, alevid ja külad jätame praegu mängust välja, milles on I-täht, on selle mänguvooru õigeks vastuseks. Näiteks, meie tore ülikoolilinn Tartu sellesse mänguvooru, aga kahjuks ei sobi sellepärast, et I-tähte selles linnanimes ei ole. Nüüd aga mõtle, hea televaatija, kas sina oled äkki üks nendest, kes elab mõnes sellises Eesti linnas? Mille sisaldub I-täht? Elab sinu mõni sõber või sugulane sellises linnas? Või oled sa käinud mõnes sellises Eesti linnas? Mis sisaldab I-täht enda nimes? Eesti linn, milles on täpselt üks I-täht. Tähendab see aga seda, et rohkem I-tähti selles linna nimes olla ei saa. Üks on see linna nimi, milles peab olema I-täht. Neid linna nimesid on mitmeid, üks I-täht. Selles linnanimes olema peab. Ning tuletan sulle meelde, et iga kõne siia stuudiosse numbril 910-20 maksab 2 eurot ning kõne hind registreeritakse ka siis, kui siin stuudiosse ei valita. Sa kuuled hinnateavitust oma telefonis. Ning tervist juba esimene helistaja liinil. Kellega ma räägin? Helisa. Helisa, oskad sa pakkuda mulle täpselt ühe I-tähega Eesti linna? Sisaldab ühte I-tähte. Oi, vabandust. Ma olin eelmises I-tähe. Ma sain aru, et ma pidin teile viit linna ütlema. Ei, aga tead, ei sul on võimalik ka praegu kaasa mängida. Ära katkesta. Üks I-täht peab olema. Eesti linn, milles on üks I-täht. Linna nime sees võib ka olla. Ah, soo. No mõtle. Viljandi. Aga siin on vist kaks I-tähte. Ma kardan, et see vist ei ole. Siin on kaks I-tähte. Ainult üks I-täht pidi olema. See läks natukene nüüd kahjuks valesse suunda. Selgitan üle ka sulle selle mänguvooru reeglid. Ühtegi I-tähte ei või olla selles linna nimes rohkem, ehk siis ainult üks I-täht. See on aga kahjuks vale vastus. Viljandi meile ei sobi, sest selles on kaks I-tähte. Ühe I-tähega sisalduvad Eesti linnu meie otsime. Aga jäin praegu nende reeglitega siin mõnevõrra pooleli, seega kordan sulle üle meie mängureeglid. Iga kõne siia stuudiosse maksab 2 eurot ning kõne hind registreeritakse ka siis, kui siin stuudiosse ei valita. Nii, tervist, kellega mina räägin? Tallinn. Meelega, hällega. Nii, Tallinn. Ja loomulikult nüüd läks võit küll õigesse kohta. 20 eurot. Aitäh sulle kaasa mängimast.
Nüüd aga veel reeglite juurde. Te olete nii aktiivsed, et ma pean ennast siin kogu aeg katkestama, aga sellised katkestused mulle meeldivad. Küll aga pean ma sulle rääkima ka natuke meie mängu reeglitest. 910-20 on telefoni numbriks, iga kõne siia stuudiosse maksab 2 eurot ning kõnehind registreeritakse ka siis, kui siin stuudiosse ei valita. Sa kuuled hinnateavitus selle kohta enda telefonis. Vähemalt 18-aastane peab sa olema, et siin kaasa mängida ning iga võidustuudiosse pääsnenud mängija saab siia pääseda ainult juhuslikult. Nii, järgmine helistaja liinil. Tervist, kellega ma räägin. Linna ühe tähega linn on Keila, minu arvates. Jaa, Keila on täiesti õige vastus. Aitäh sulle kaasa mängimast ning palju õnne. Ühesõnaga, kõik mängijad siia stuudiosse valitakse juhuslikult, mis aga tähendab seda, et mida rohkem sa siia helistad, seda suurema võimalus pääseda liinile. Nüüd aga läheme mõnevõrra raskemaks selle mänguga 30 eurot. On võidufondiks ja kahte i-tähte peab see Eesti liin sisaldama. Nüüd oleks see Viljandi väga hea variant olnud, aga kahjuks see on juba nimetatud, seega seda me täna enam arvestada ei saa. See oleks olnud väga hea variant selles mänguvoorus, seega pöörake tähelepanu mänguvooru reeglitele. Nüüd otsime Eesti linna, milles on täpselt 2 i-tähte. Ning kui nüüd mängureeglite ning juhiste osas on tekinud mõni segadus, siis www.voidustuudio.ee on see kodu lehekülg, kus sa reeglite ning juhistega tutvuda saad. Praeguse mängu auhinna fondiks 30 eurot, 910-20 on telefoni numbriks. Kui sa oled leidnud seal märkmeid tehes selle Eesti linna, milles on 2 i-tähte, ei rohkem aga vähem kui 2 i-tähte, siis helista mulle siia ning tee oma vastust teatavaks. Juhuslikult siia mängijad alati valime, mis tähendab seda, et mida rohkem sa siia helistad, seda suurem on võimalus pääseda liinile. Pead olema vähemalt 18-aastane ning iga kõne siia stuudiosse maksab 2 eurot, ka siis, kui siin stuudiosse ei valita. Sa kuuled hinnateavitus selle kohta enda telefonis. Meil on siin juba päris mitu võitu täna välja läinud. On ka üks vale vastus kõlanud. Praeguses mänguvoorus oleks see sobinud, aga kahjuks Viljandi on nimetatud, seega see ei ole enam meie mängus täna üldse vastuse variantina saadaval. 50 eurot aga nüüd. Selle eest, kui sa nimetad mulle Eesti linna nime, milles on täpselt 2 i-tähte, ei rohkem aga vähem kui täpselt 2 i-tähte. Mõtle hea televaate, võibolla elad sina mõnes nendest Eesti linnadest, kus on täpselt 2 i-tähte nimes. Või oled sa käinud mõnes sellises Eesti linnas, kus on täpselt 2 i-tähte? Või elab sinu mõni sõber või sugulane sellises Eesti linnas? Ning otsime Eesti linnasid. Külad ja alevid jätame seekord mängust välja. Seega sina saad teha nüüd enda panuse. Minule meeldib see linnade otsimise mäng siin, aga alati kõige rohkem sellepärast, et mina saan alati kaasa mõelda koos teiega, kas mina olen mõnes sellises Eesti linnas käinud. Mina aga siit ühe kauhinna fondiga koju minna ei saa. Saan aga ainult neid ilusaid, loodetavasti ka õigeid vastuseid siia tahvlile kirjutada. Ilusaid Eesti linna on meil ju päris palju. Millised Eesti linnad on aga nüüd need, milles on täpselt 2 i-tähte? Ei rohkem aga vähem kui 2 i-tähte. Ning järgmine helistaja liinil. Hallo, hallo, kellega ma räägin? Anneli. Tervist, Anneli. Oskad sa mulle öelda Eesti linna nime, milles on täpselt 2 i-tähte? No, Viljandi. Viljandi on kahjuks nimetatud. Jaa, mõtlen nüüd veel. Kas võiks olla veel mõni linna nimi, milles on 2 i-tähte? Hiiuma. See ei ole kahjuks aga linn, see on saar. Siin on ainult see probleem, et see ei ole linn, see on saar. Muidu oleks ta täitsa sobinud. 2 i-tähte on selles olemas, seega Eesti linn, milles on 2 i-tähte. 2 vale vastust on meil kõlenud.
nüüd nii tore, et te helistate siia ja tahate kaasa mängida, olete väga aktiivsed, aga peate tegema kõike mängureeglite järgi, ehk siis Eesti linna otsime, milles on täpselt kaks siitähte, ei rohkem aga vähem. Vähemalt üks linn selline on olemas veel, vähemalt üks. Neid vastuse variante enam aga nimetada ei saa. Hiiuma meile kahjuks kõlba, sest tegu on Saarega. Kärdla on Hiiuma pealinnaks, seal aga ühte kiitähte ei ole. Viljandi oleks olnud sobiv variant, aga see kõlas kahjuks esimeses mänguvoorus, kus me otsisime vaid ühe i-tähega linna. Seega Tallinna ja Keila eest on auhinnafondid välja jagatud. Nüüd aga otsin Eesti linna, milles on kaks i-tähte. Ja see tähendab seda, et ei rohkem ega vähem i-tähti selles linnas olla ei saa. Täpselt kaks. Üks on liiga vähe, kolm on aga juba liiga palju. Ning 50 eurot praeguse mängu võidufondiks. Ja järgmine helistaja on liinil. Tervist, kellega mina räägin. Minu nimi on Luule. Tervist, Luule. Oskad sa pakkuda täpselt kahe i-tähega Eesti linna nime? Jah, on olemas. Sindi. Sindi. No Sindi on täiesti õige vastus, Luule. Palju õnne. Nüüd läks 50 eurot sinule. Aitäh sulle kaasa mängimast. Oi, selle ma kirjutasin natukene liiga alla. Te ei näe seda, head televaatajad. Ma kirjutan selle siia vabandust, et ma tulen siia... Nii, Sindi on nimetatud. Nii, kas see võiks olla? Ja 100 eurot on auhina fondiks nüüd, ent mina otsin kolme i-tähega Eesti linna. Kolme i-tähega. Nii. Selle ma kustutan siit ära, sest et seda keegi teist ei näe. Kolm i-tähte peab olema selles... Eesti linnas. Ei rohkem ega vähem kui kolm i-tähte. Kuidas ma hea televaate saaksin aga selle panna niimoodi, et sa näeksid seda paremini? Niimoodi äkki. Just. Jah. Nii, nüüd sa näed need linna nimesid paremini. Just. Nii, nüüd on olnud siin natukene segadust. Tahan sulle näidata need linna nimesid õigesti. Ja et sa saaksid neid näha ilusti sealt teiselt poolt ekraani. Nii, aga mäng läheb edasi. Kolm i-tähte peab olema nüüd selles Eesti linna nimes. Viljandi ei sobi, sest et kaks tähte. Tallinn-Keila on nimetatud Sindi samuti. Seal oli kaks i-tähte. Nüüd on 150 eurot võidufondi. Välja jagada ühele tublile mängijale, kes ütleb mulle Eesti linna nime, milles on ei rohkem ega vähem kui kolm i-tähte. Ühest ega kahest i-tähest enam ei piisa, neli i-tähte oleks liiga palju, kolme i-tähte peab see linna nimi sisaldama. Millised Eesti linnad on veel nimetamata? 200 eurot. Mäng läks juba raskemaks, seega tõstame kauhinna fondi. Kolme i-tähega Eesti linnu. Mitut teie teate, head televaatajad? Tegu võib olla suurema või väiksema linnaga. Tuletan aga meelde, et otsime siin linnu. Külad, alevid ega saared ning vallad hetkel ei sobi, vaid linna nimesid otsin mina. Ja mõtle, head televaataja, võib-olla sa oled elanud või elad mõnes sellises linnas, kus on kolm i-tähte. Võib-olla elab mini sinu sõber või sugulane seal või oled sa käinud mõnes sellises Eesti linnas, kus on kolm i-tähte. Nimes, linna nimes siis. Need linnanimed on aga nimetatud. Nende eest keegi täna siit enam ühti kauhinnafondi koju ei vii. Küll aga on veel mõned linnanimed jäänud nimetamata. Mina armastan kirjutada siia väga suurelt. Loodame, et siia mahuvad ka kõik vastused ära. Millised Eesti linnad? On need, milles on kolm i-tähte. Täpselt kolm i-tähte. Nüüd on aga selline lugu, hea televaataja, et mina olen siin mõelnud, kas mina olen mõnes nendest linnadest käinud, kus on kolm i-tähte. Ei ole vist. Üheski sellises Eesti linnas mina kunagi käinud, milles on kolm i-tähte. Kuigi ma olen
Eestis elanud ja seal palju ringi reisinud. Ilmselt ka sina hea televaataja, aga mina ei ole ühtegi sellisesse linna sattunud. Küll aga sina võid olla see, kes elab mõnes sellises Eesti linnas, kus on kolm iidähte. Või oled sa käinud mõnes nendest Eesti linnadest. 200 eurot. Võidufondiks. Kaks valet vastust on aga kõlanud selle mänguvooru ajal. Seegi nüüd on aega teha oma panuseid ning arvata ära, millises Eesti linnas on kolm iidähte. Iga kõne siia stuudiosse maksab hea televaataja aga 2 eurot ning 910-20 on selleks telefoni numbriks. Kõne hind registreeritakse ka siis, kui siin stuudios ei valita. Sa kuuled hinnateavitus selle kohta enda telefonis. 250 eurot on aga selle mängu võidufondiks. Siia helistamiseks pead sa olema vähemalt 18-aastane. Ning iga kõne siia stuudiosse maksab, pea seda meeles. Ning stuudiosse valitakse mängijad juhuslikult. Mida rohkem sa siia helistad, seda suurem on võimalus siia liinile pääseda. Kas ma aga saaksin siia ühe vihje ekraanile, millises Eesti linna nimes võiks olla kolm iidähte? Äkki saan teid kuidagi veel aidata? Nii, nagu te näete, selle linna viimane täht on I. Ehk siis vihje ütleb sulle seda, et üks iidäht, kolm iidäht on selles linna nimes kokku. Üks iidäht on see, millega see linna nimi lõpeb, hea televaataja. Kokku on selles 7 tähte. Kui nüüd aga veel reeglid jäid sulle aru saamatuks, hea televaataja, siis palun mine veebilehele www.voidustudio.ee ning on väga oluline, et sa tutvuksid kõigi mängureeglite ning juhistega enne siia helistamist. Need linnanimed on kõik täna ära nimetatud, nende eest on ka auhina fondid välja jagatud, välja arvatud siis kahe vale vastuse eest. 200 eurot praeguse mängu auhina fondiks. Otsin Eesti linna nime 7 tähega, 3 iid selles linna nimes on ning lõpeb see linna nimi i tähega. Ja tegu on Eesti linnaga. Kuna meil on 3 iid selles linna nimes, suurendame auhinna fondi 300 euro peale. Küll aga tuletan sulle meelde, et mina auhinna fondi tükkideks ega väiksemaks osadeks jagada ei saa. Seega üks Eesti linn, milles on 3 iidähte. Õige vastuse korral keegi teist selle 300 euroga siit koju läheb. Kuidas tundub, millised Eesti linnad on veel nimetamata, milles on 3 iidähte? Millist linna mina otsin praegu? Millised tähed puuduvad nendest kohtadest? Mõtle selle peale, kas sa oled äkki selles Eesti linnas käinud. Tegu on, ütleks, et päris tuntud Eesti linnaga. Kindlasti mitte kõige tuntum, aga päris tundmatuse linn ka ilmselt ühelegi Eestimaalasele ei ole. Vähemalt linna nime olete ilmselt ikkagi kuulnud. Ning otsin mina Eesti linna, milles on 3 iidähte. Ehk siis kõik külad ja alevid ning vallad jäävad praegu mängust välja. See linn on loodud aastal 1952. See asub mitte Tallinnas, mitte Harjumaal, vaid Ida-Virumaal asub see linn, mida mina otsin. Nüüd olen ma annud sulle aga juba päris mitu vihjet. Kas ma saaksin aga ka selle linna nime esimese tähe siia ekraanile? Millise tähega algab see linn? Iiga see linna nimi lõpeb. Millise tähega see linn algab? €300 praeguse mängu võidufondiks. Millist linna mina otsin, milles on 3 iidähte? Kokku 7 tähte. Asub Ida-Virumaa see linn. Millise linnaga on tegemist? Kas ma saaksin siia mõne vihje veel? Millise tähega algab see Eesti linn?
K-tähega, nagu te näete. K-tähega see linna nimi algab ning I-ga lõpeb. Kokku on sellest 7 tähte. See linn sai oma linna õigused aastal 1952. Just siis on see linn ametlikult loodud. Ning suurendan auhinna fondi 350 euroni. Ja Ida-Virumaal on see linn, mida mina otsin. Tegu ei ole päris tundmatu linnaga, tegu on küll väiksema linnaga kindlasti kui Tallinna Tartu, aga tegu on siiski linnaga ilmselt, millest paljud on kuulnud, vähemalt linna nime on keegi kuulnud. Milline võiks olla see linna nimi, mida mina hea televaataja otsin? K-ga algab, I-ga lõpeb. 7 tähte ning Ida-Virumaal asub see linn. 400 eurot on selle linna äraarvamise eest võidufondiks nüüd. Mõtle selle peale hea televaataja. Võibolla sina oled elanud või elad just selles linnas, mida mina praegu otsin. Või elab mõni sinu sõber või sugulane selles linnas. Kui oled sa käinud selles linnas, kus on 3 I-tähte, see linna algab K-tähega ning lõpeb I-tähega. €450 suuneda auhinnafondi veelgi. Minul ei ole kade siit neid auhinnafonde ära jagada. Mida kiiremad ja aktiivsemad teie olete kaasa mängima, seda suurem on võimalus, et sina võid olla see õnnelik, kes selle 450 euroga siit reedet nautima läheb. Vahepeal tuletan sulle aga meelde ka mängureegleid. Iga kõne siia stuudiosse numbril 910-20 maksab sinu jaoks 2 eurot ning kõne hind arvestatakse ka siis, kui siin stuudiosse ei valita. Sa kuuled selle kohta hinnateavitust enda telefonis. Pead olema siin kaasa mängimiseks vähemalt 18-aastane ning oled ka teadlik sellest, et iga mängija valitakse võidustuudiosse juhuslikult. Kõik siia eetrisse mängima ei pääse. Küll aga, mida rohkem sa helistad numbril 910-20, seda suurem on võimalus, et sina saad siia liinile. Ning õige vastuse korral lähed auhinna fondiga koju just nimelt sina. Mina siit ühtegi fondi kaasa võtta endaga ei saa. Ning 500 eurot kas võiks olla selle mängu auhinna fondiks. Et see võib olla ka minu viimane pakkumine, hea televaataja. Saade hakkab paratamatult aga varsti jälle lõppema. Aeg töötab võidustuudios alati meie vastu. Seega nüüd on aeg teha oma panused. 7 tähte, K-ga algab, I-ga lõpeb, Eesti linnaga on tegemist ning Ida-Virumaal asub see linn. Ning see linn on loodud minu andmetel, vähemalt oma linna õigused saanud aastal 1952. Loodan, et ütlesin teile selle aasta arvu nüüd õigesti. Ning 500 eurot on selle mängu auhinna fondiks. Linn Ida-Virumaal 3 I-tähte sisaldab, K-ga algab, I-ga lõpeb, 7 tähte on kokku, Ida-Virumaa linn. Ning ütlen veel kord, et linna nimega on tegemist, et alevid ja külad oleme jätnud seekord kõrvale. Meil on siin täna ka paar valet vastust kõlanud. Seega nüüd, kui teil on juba vihje ekraanil ees, siis saab olla see vastus vaid üks. Ühte konkreetselt linna otsin. Ning 500 eurot. Maagilised 500 eurot on selle mängu võidufondiks. Kas sina võid olla hea televaataja, see õnnelik võitja, kes läheb siit nädalavahetusse 500 eurose võidufondiga? Ja nüüd hakkab aga mäng ning saade lõppema. Viimased minutid on jäänud. Mul on väga kahju seda öelda, ma ei tahaks nüüd üldse tagant kiirustada. Nüüd on aeg veel teha märkmeid, aga saade hakkab lõppema, nagu sa siin näed.
Aeg töötab kahjuks siin võidustuudios meie vastu ning läheb alati väga kiiresti. Meie kohtume sinuga uuesti päeval, ühel teisel kanalil, sellest aga juba mõne hetke pärast. Nüüd vajan ma ka siia mänguvooru seda õnneliku võitjat, kes arvab ära 1952. aastal linnaõigused saanud Ida-Viruma linna, mis on seotud ka võib-olla kaevandusega kuidagi. Mõne tööstusliku tegevusega. Ja nüüd annan sulle mina viimase vihje. Kolmas täht selles nimes, linna nimes on V. Ehk siis teada on kolm tähte linna nimest. K, V ja I. Milline Ida-Viruma linn on see, mida mina otsin? Ja Ida-Viruma linnaga on tegemist. Võid kõik teised maakonnad Eestis välja jätta. Ja suunata oma pilgud nüüd kas või kaardile, kui see sind aitab. Ja vaadata, milline Ida-Viruma linn on see, mida mina otsin. Kolm I-täht on selles linna nimes. See linna nimi lõpeb I-tähega, algab K-tähega ning kolmas täht selles linna nimes on V-täht. Ning 7 tähte on kokku selles linna nimes. Millise Eesti linnaga on tegemist? Need vastuse variandid selles mänguvoorus enam aga arvesse ei lähe ega ei sobi siia. Ainult ühte konkreetset Eesti linna, kolme I-tähega, mille kohta on ka vihjed ekraanil, mina otsin. Nagu sa kuuled, siis ka muusika on läinud päris pingeliseks seal teleekraani. Mis tähendab seda, et mäng ja saade on lõppemas. Ühtegi teist võidufondi sellest võidustuudiust enam välja minna ei saa, sest saate aeg on lõppemas. Millise Ida-Viruma linnaga on tegemist? 7 tähte algab K-ga, 3. Täht on EV ning lõppeb I-tähega. Nüüd on aeg teha oma panused. Tee märk meid. Helista mulle siia, kui sa tead õiget vastust, numbril 91020. Ning kes võiks olla minu järgmine õnnelik kaasamängija ja loodetavasti ka õnnelik võitja, kes siit läheb koju ei rohkem ega vähem kui 500 euroga. Nagu sa kuuled, kellakene hakkas tiksuma. Ning saade on lõppemas, mis tähendab seda, et nüüd on aeg siia helistada, teha oma panused ning liinile pääsides 500 eurot õige vastuse korral sinu omaks võib saada. Ida-Viruma linnaga on tegemist, mida ma otsin. Selles on 7 tähte, 3 I-tähte samuti. 91020 praegu selleks telefoni numbriks on, kuhu ma sinu kõnesid ja panuseid ning vastuseid ootan. Iga kõne hinnaks siia on 2 eurot ning kõne hind registreeritakse ka siis, kui siin stuudiosse ei valita. Sa kuuled hinnateavitus selle kohta enda telefonis. Juhuslikult pääsevad võidustuudiosse kõik mängijad ning vähemalt 18 aastane pead sa olema, et siin osa leda. Ning pea meeles vaid juhuslikud mängijad valitakse siia eetrisse. Mida rohkem sa siia ka helistad, seda suurem on võimalus liinile pääseda ning kõige vastuse korral auhinna fondiga koju minna. Viimased hetked. Mina ei suuda enam paigal püsida, sest olukord on väga pingeline, kas keegi võtab selle 500 eurot endaga kaasa või jääb see võidufond täna välja jagamata. Ida-Viruma linna otsin. Kolmi tähte peab selles linna nimes olema. Ja tervist, nii, kuidas kõlab sinu vastus? Millist Eesti linna mina otsin? Kiviõli. Kiviõli. Ja täiesti õige vastusega on tegemist. 500 eurot on sinu oma. Kuhu poole Eestimaad see võit täna hommikul läks? See läks Võrumaale. Võrumaale. Kuidas sa ennast tunned? Kas sa oled rahul? Oled sa varem ka kaasa mänginud? Ei ole esimest korda üldse avastasin sellise mängu. No just, aga aitäh sulle kaasa mängimast. 500 eurot on sinu oma. Palju õnne sinna Võrumaale. Suur aitäh, hea televaataja. Ning kohtume kell 2 päeval TV6. Mina Sten ning Võidustuudio ootab sind kaasa mängima. Ilusat hommikut sulle!